Il avait besoin d'espace, pas d'un open space confiné. Alors, il s'est dit que vagabond comme métier, c'est pas si con finalement. À quoi bon comater sur l'aiguille des secondes? Elle continuera quand il aura quitté ce monde. Quand il n'aura plus que ses yeux pour se leurrer, qu'il se retrouvera déplumé, il se rappellera que tout nu, on a encore le droit de planer. Il changera de planète selon les vents magnétiques, entraînant la grêle dans un paysage souvent magnifique. Dans un élan artistique, il saura toujours quoi faire de ce mélange atypique de décalage et de déséquilibre. Il disait que lui s'émanciperait du confort, que rien ne lui confère plus de bonheur que le sourire d'un confrère. Il disait qu'il fera son petit bonhomme de demain en préférant les détours aux raccourcis, les chimères à la routine et les doutes aux certitudes. Il gardera l'habitude de griffonner sur un parchemin chiffonné quand sur la route son cœur se fera siphonner. S'il faut n'avoir aucun regret en chemin, les siens, il refusera de les délaisser, pensant servir de leçon, il les gardera en mémoire. Mais bon, il oubliera de se méfier à la prochaine fille qui lui dira « Emmène-moi ». Tu sais, il est comme tout le monde, il a peur du vide, de la mort. Alors il s'évade de la mare avant que la moindre noisette de vie s'évapore. Si ça va pas, il ne saura pas cacher son mal-être, ne sachant pas être quelqu'un d'autre que lui. Dès lors, il se réfugie dans l'art, mêlant colère, douleur et mélancolie. C'est l'histoire d'un doux rêveur devenu vagabond, jeune fougueux qui refoule ses peurs et vogue entre l'écume de la foule et les vagues abîmées de la mer. C'est l'histoire d'un doux rêveur qui préfère voir tourner l'heure sur la route et erre entre le vague à l'homme et la solitude. Il court et pleure, le furet. S'il faut qu'il broute des fleurs, il le fera. Anarchiste, anarchiste, mais il ne se réfère qu'à lui-même, même pas à Léo Ferret. Il cherche encore la paix intérieure, mais il est fort ce calumet. Lorsqu'on le met face à ses erreurs, il fait l'effort de se reprendre en main en se plantant plein d'échardes. Il les arde sur les galères avec un sourire enfantin, refusant d'être de ceux qui rentrent en chemin. Il se lave peut-être de sale, mais il s'efforce de rester propre sur lui lorsqu'il slalome dans la foule et se faufile tant bien que mal parmi les êtres dociles. Décalé, il reste quand même déçu et rêve de décoller loin des autres d'ici. On dit que c'est lui qui plane à 8000, pourtant tout lui passe au-dessus. Il a saisi que même les gens sincères se soucient de son sort, alors il erre autour du moule, ressassant sans cesse son rêve de faire le tour du problème. S'il ne sait pas rentrer dans le cadre, c'est qu'il n'essaye pas vraiment. La vie qu'on voudrait lui imposer est loin d'être attrayante, alors il improvise son propre chemin parsemé d'imprévus, à part sa mère et encore, personne ne l'apprivoise. Il se fout de nos critères, il se fout de ce qu'on pense, il vit comme ça le chante et chante sa vie. Comme il ne se souvient pas de ses rêves, il compense par l'écriture pour esquiver une réalité si dure à fuir maintenant qu'il est grand. Et lorsqu'il s'envole vers le firmament, loin de l'influence de ce qui se passe au sol, eh bien le voilà finalement pas si seul, puisqu'il croise une flopée d'anges sans ailes, funambule sur le même filament. Au fil des rencontres qu'il fait, il se rend compte qu'il n'est pas si étrange, non, c'est le monde qu'il est. Eh, y a pas de raison qu'il dérange en cherchant cette si précieuse liberté. On serait tous en danger sans ailes. C'est l'histoire d'un doux rêveur devenu vagabond. Jeune fougueux qui refoule ses peurs et vogue entre l'écume de la foule et les vagues abîmées de l'amertume. C'est l'histoire d'un doux rêveur qui préfère voir tourner l'heure sur la route et erre entre le vague à l'homme et la solitude.